Allah wa alhamdulillah ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, kita kembali bertemu di akhir daripada episode Ramadan ini, yang mana kita melanjutkan dua yang tersisa dari apa-apa yang telah kita bahas kemarin, tentang 5 keutamaan, 5 kemuliaan perkara yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana keutamaan tersebut, kemuliaan tersebut, perkara tersebut belum pernah diberikan kepada umat-umat lain sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemarin sudah kita bahas 3, dan sekarang kita akan membahas yang 2-nya. Kemudian yang keempat, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya'murullahu ta'ala lil malaikati bil istighfari lahum. Allah Subhanahu wa taala malaikat-malaikat yang puasa di bulan Ramadan. Kita memaklum bahwasanya ketika malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, malaikat tidak pernah menolak, malaikat tidak pernah marah, malaikat tidak pernah kesal atas apa-apa yang diperintahkan sama Allah Subhanahu wa taala. Sebab di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala memuji para malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka para malaikat tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. La ya'sunallaha ma amarahum, atas apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak pernah bermaksiat, mereka tidak pernah mendustakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka para malaikat selalu mengiyakan, menjalankan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah pasti semua istighfar malaikat untuk orang-orang yang beriman, untuk orang-orang yang sedang berpuasa di bulan Ramadan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana para malaikat beristighfar untuk kita yang sedang berpuasa di bulan Ramadan. Subhanallah. Kemudian yang terakhir, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, keutamaan yang diberikan kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana kemuliaan ini, keutamaan ini tidak pernah diberikan kepada kaum-kaum, kepada umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, akhir daripada bulan Ramadan, Allah mengampuni semua dosa-dosa kita. Perlu dicatat wahai sahabat yang mulia, yang diampuni oleh Subhanahu wa ta'ala adalah mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang selalu menghidupkan bulan Ramadan, yang selalu mengisi bulan Ramadan dengan rangkaian-rangkaian ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak semua orang-orang Islam diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali orang yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang satu tujuan daripada diadakannya puasa ini adalah membentuk jiwa, membentuk karakter seseorang muslim agar menjadi orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di akhir Ramadan beliau bersabda, apabila datang pada menangislah semua yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama langit dan bumi dan apa-apa yang ada di dalamnya. Kemudian tanya kepada Rasulullah SAW, kenapa, apa gerangan yang membuat langit dan bumi menangis, yang membuat langit dan apa-apa yang ada di isinya, yang membuat bumi dan apa-apa yang ada di isinya nangis? Kata Muhammad SAW, ada musibah besar untuk umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, terjadi sehingga membuat langit dan bumi menangis? Kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, zahabu Ramadan, perginya bulan Ramadan.
Fa inna fihi da'watun mustajabatun. Kemudian di dalam bulan Ramadan itu ada doa yang selalu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedekah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kebaikan-kebaikan kita selama bulan Ramadan kendakan pahala Subhanahu wa taala. Kemudian alaihi wasallam lanjutkan sabdanya, apakah ada musibah yang paling besar daripada perginya bulan Ramadan, yang apabila langit dan bumi menangis karena perginya Ramadan, yang mana Ramadan diciptakan untuk kita orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala berhak untuk menangis lebih daripada apa-apa yang langit dan bumi tersebut. Mudah-mudahan kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taufik dan hidayahnya. Kita berharap pula semoga semua rangkaian ibadah-ibadah kita, baik yang itu wajib ataupun yang sunnah, bulan Ramadan, dari awal bulan Ramadan sampai akhir bulan Ramadan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala, serta kita keluar dari bulan Ramadan menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa, meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala setelah bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.